хӀусамо, ша волволчохь хьехархочо ша арабаьккхинчу некъа тӀехь, ша беш болчу балха тӀехь лаккхара тӀегӀанехь болх бар бахьана долуш, тӀаккха дешархоша шаьш лело дезаш дерг шаьш шайн дешар тӀехь къахьегар бахьана долуш, иштта сих-сиха вовшахтӀедалар хуьлу вай, тхо шух даккхий деш ду шу хилар. ТӀаккха аша муниципальный этапехь хьалхара меттигаш баьхна ца Ӏаш, вай республиканский этапехь тӀаккха хьалхара меттигаш аша баьхна аьлла, аша бина болу кхиамаш ас мэрина дӀадовзийтинера, аша бина болу болх, тӀаккха цо юха а хьа а кхайкхий, шен цӀарах баркаллин кехаташ ло, тӀаккха вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондера, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, даийтина долу совгӀаташ шуна дӀа а кхачаде, шуна юха а баркалла ала аьлла, иштта хьакхайкхина ду шу, шуна Дела реза хуьлда, хӀара 2023-гӀа шо нохчийн меттан шо аьлла дӀакхайкхадар бахьана долуш, дуккха а хӀокху матта тӀехь хьоьгуш болу дуккха а садаьлла, алсамбаьлла беш болу болх, дешаран системехь болх беш болу нах цу тӀехь къахьоьгуш хир бу аьлла тешна ву со. ТӀаккха суна доггах баркалла ала лаьа вай массеран цӀарах вай мехкадена Ахьмад-Хьаьжин Рамзанна, тӀаккха хӀара шо дӀакхайкхадар бахьана долуш, лаккхара тӀегӀанехь правительстве уровнехь кхечу нах ешал внимание алсамъяьлла, тӀаккха цунах вайна дукха аьтту баьлла. Шуна Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Хьехархойн цӀарах а, массеран тхоьх цӀарах а даггара баркалла ала лууш дара аша беш болу болх а, аша иштта тхоьца юкъаметтиг иштта яцахьара, тхан мотиваци хир яцара, тхан дог-ойла хир яцара, шуна даггара Дела реза хуьлда, аша лелош дерг Дала шен дуьхьа дойла вай болх, беш берг цхьа болх бу, Дала массеран вай аьтту бойла цунах.